Między ogromem wszechświata a mikroświatem atomu, na styku tych dwóch nieskończoności, żyjemy my, ludzie. Zaistniały pustki synonimy. Gdy braku nawet brakowało, rozległ się szum praprzyczyn. Zrobienia gwiazdy to wodór, grawitacja i czas. Grawitacja ściąga pył i gaz w wielki wir. Grawitacja to przyciąganie kawałków materii między sobą. A kiedy ściskasz materię w coraz mniejszą objętość, będzie się ona ogrzewać. To proste prawo fizyki. Jeśli kompresujesz gaz, jego temperatura rośnie. Temperatura w jej jądrze sięga 15 milionów stopni Celsjusza. Tylko w tak niewyobrażalnie wysokiej temperaturze atomy gazów mogą rozpoczynać syntezę jądrową, łączenie się w cięższe pierwiastki z emisją olbrzymich ilości energii. Pędzące tysiące kilometrów na sekundę jądra wodoru wpadają na siebie i łączą się, tworząc nowy pierwiastek, hel, oraz małą porcję czystej energii. To jest sekret gwiazd. Właśnie dlatego gwiazdy świecą. Gwiazdy. Jądra te wychwytują hel i dzięki temu przemieniają się w pierwiastki jeszcze cięższe niż krzem, aż do niklu, promieniotwórczego. On zaś w ciągu minut rozpada się, by stać się żelazem, które jest wyjątkowo stabilne. Wtedy reakcje jądrowe się zatrzymują. Gwieździe pozostają sekundy życia. Żelazne serce gwiazdy staje się tak gęste, że zapada się.
wybucha jako supernowa. Wybuch odrzuca zewnętrzne warstwy gwiazdy w przestrzeń podczas procesu tworzenia wszystkich pierwiastków cięższych od żelaza. Kiedy masywna gwiazda umiera, zasiewa kosmos gwiezdnym pyłem, pełnym pierwiastków takich jak wodór, węgiel, tlen, krzem i żelazo. Te materiały wystarczą do stworzenia nowych gwiazd, układów planetarnych i oczywiście nas. I ja, i wy zbudowani jesteśmy z gwiezdnego pyłu ogromnych, wybuchających gwiazd. Jesteśmy dziećmi gwiazd. We are the children of the stars. Nasyconym tlenem, wskutek pędu galaktycznych wiatrów, niosąc im przykładnie chociażby węgiel, decydujący o żywym przypadku.
historia cała trwa więc w osobliwości, bo tylko ona istniała. Znów zatem, nim co się stało i zaistniały pustki synonimy, gdy braku jeszcze brakowało, rozległ się szum praprzyczyny. W źródle wszelkich.